Name re·angrimbo, name ka·salangrimbo gariko mo. Jeoba ride ka·anga. Owe. Jeko nagonode, knalni salode ian Indiani jakgitel ong·aniko gimik biapon manigen. Independent Day ine agana mo? Independent Day ine mo? Ia igipako manio name manitokrimbo. Hoi! Ayo, ma. Ia, August 15-o angan wangal dakenga celebrate ka·gipachide re·angchichi dakenga. Hoi! Angni YouTube channel-o maina views man·jaenga? Hoi! Mama daka! Apa daka! Hoi! Ang bi·saba daka! Hoi! Indakemina 15 August-na bang·bata manderangan re·angtokenmo gari ra·e ra·emina. Ride-o. Ia, oe. Ia, rider dakgiparang, on·tisa simsakbo. Ango gari donga inemina da·askatang dake salabo. Da·ode bang·a manderangan sal somoini kri gari da·ode bang·en jakkaltokahamo. Unigimin saoba sa simsake sala, an·tang simsake saloba sao simsake salgijagiparang donga. Unigimin gariko simsake salo namgen. Maina da·ode bang·a biaprangon accident da·anba, accident da·anba, accident mo. Oe. Isan mande cha·ani somoioba ekdom skatang dake salgiparang donga. Indakemina uano accident ong·giparangba donga, skopetgiparang donga mo. Ian dakgiparangko chagrongja gita name re·angrimbo, name ka·salangrimbo gariko mo. Jeoba ride ka·anga. Owe. Jeko nagonode, knalni salode ian Indiani jakgitel ong·aniko gimik biapon manigen. Independent Day ine agana mo? Independent Day ine mo? Ia igipako manio name manitokrimbo. Aro ek do ek, ek do ek ina man·anigimin mangmang na·simang ua field-ona re·angnabe. Maina mitamde ia national anthem-ko mo, national song-ko ring·o mangmangba jakbra, jakbra, ja·bra dakemina chadengamo. Ian ong·ja. Ia national anthem-ko ring·mitongode ja·jakko srongemingna dona nangamo. Oe. Obe. Skul bi·sarangba, skul ia national anthem-ko ring·mitongode, Jana Gana Mana Adhinayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Iko ring·ode, dim ja·jakko srongeha dongna nangana. Maina an·chingni India-ko jakgitel ong·atgipa Mahatma Gandhini ia, ben an·chipari nikatgija bia ia mabako an·ching Indiako jakgitel ong·atahamo. Iakoha an·chingde ua ia Jana Ganaode ring·amo jeko nagonode maika agana ia an·chingni Jana Ganaode a·ako, chiko, gimik ia an·chingni a·gilsako donggipa gimikko mingesa ianode gitko tariaha ia gitkode mo. Ia gimikko man ra·eminasa inode ring·enga mo. Dal·gipa, chongipa mande jeko nagonode dal·gipa mandeko man ra·e aro an·chingni ga·chakenggipa a·ako man ra·e, an·chingni ringchakenggipa chiko man ra·esa ia gitko taria. Maina Ganga, ano maiko songamo? Gangade ua chibima. Ia gimikko che·em che·em mingeminasa git ring·joknamo. Indakemina ia gitara ong·jok, iako skatangba ring·na man·ja, ne? Ia gitko skatangba ring·na man·ja, ia gitko ring·giparang, mai dakana, second 58-o matchotna nanggen. Maina ia gitan second 58-ni gitsan, mo. Iako na mesa bate ring·angode, mi knirang ong·e ring·jokode, nangkode direct Indian mande ong·jaia. Rim·nabaigen, mo. Ha, direct nangkode rim·aigen. Arrest ka·aigen nangkode ma·sijok. Uni gimin, gimikko ma·sina nanggen. Ia Jana Ganade, an·chingni national song, national anthem ine aganaiko, ia gitkode bilongen man ra·na nanga, man rakkibo, aro discipline-o ring·bo na·song ia gitko, aro discipline-o na·songni ja·jakko donbo. Mo? Knalde ring·tele nangamo ia gitko? Nangchongmota, iade ekdom an·chingni. Maina ia Mahatma Gandhi ia an·chingni India a·songko mo. Jakgitelataniko man·jok da·ona kingkingba jakgitel ong·jawamang. Oe. An·ching jakgitel ong·e rona man·jachimmo. Jawani ning·o ong·chim. Ong·chim. Oe. Uni gimin iako Indian jakgitel ong·ataniara Mahatma Gandhini tangkako an·chingni ia tangkao da·ona kingking Mahatma Gandhini bimangko tangkao donara maini a·sel dona? Oe. Ian gisik ra·ani chin ong·aba mo. Oe. Uni gimin haikode Skokode donaro bini skoko. Chiklangahaba bide. Niode nidikamongbaa mo. Maina dona? Man ra·a biko. Ia an·chingna nama kamko dake nangjok bide. Uni giminha biko. Beben mande namjaengnaba donga. Bini gisikrang mo. Dakongba an·chingna nama kamko ka·ani gimin, gisik ra·ani chinko dakangani giminsa gisik ra·na gita dake ia tangkao bini skokode donaro.